тие сагланда, сахачана кастыка белемнер күргөн күндери үндө. Ухун кастыга бахара репетия кампанияга туруну хиндине олокко солталах үлө хамнас атын салалыргыр тохтан ахар тогостох. Эхеге тухан берине көрөгөт үтөкө ханын. Быйыл бахар жылы сагалныгыттан тогу хонтан таксы ойурмайда. Ойурго турбут вот үстүстүн хиндине элек буунга куттолу эскетер. Бахарыкы токсуху кайдагай, күн бүгүн хеленняга түхө кутталлагы. Кепсенин кайда холрогун, тесиригер олох уйгуту тупсар сайды артыда арылдар. Тесирин калимник сайды та тухканы, кайда солу туттакка сайды сагалдай. Толыра хачылыла хоңосту билинги кем ирди билен. Оларын убагыс бөгу ырастаахын тогу тухунан кыхага. Билинги кемне эти кыхаганы тұрыпыга тух үлі барады. Алғынса кампания саха сирге көджуе қайдағы, республика қағына тігір түхе үбі ұғары. Саңа талылы бұд кәтер себекке тоқ сұрыптыр түрліктарын дұры тәқпі. Республикаға бахар жылы сағылыны ғаттан барыта ағуғын бір ойыр отын ұмылырдылар. Оған тұхыншал түхі үстерден сәттет. Тен такса газир уакка булжанна. А спасалыгыта тенден көрді қобу кемге 204-ден 5 ойур бахару турбут, уапсы ине 206-336 гаға тенгіз бітен. Күн бүгін республикаға ағыз ойур уотын умыларарға үлі барар, бүлі, вехе бүлі, нюрба, горнай, намоны чорапчыл үстіргар ойур бахара білетедер. Уапсы 506-14 гектардах ойуру уот сиеті. Уоты күтті бақсуға 205-ен кехе үлелер, уан ағыз техника туханылар, манатаханын рәсетаға экология министерстветтин урагы гороллору олугуран республикадагы сала быхымайга камыгыятынан рак сердерге сытыр уаттыры умурарар үлетин токтоторго ден баардылар. Ол курду үйе жаңыга бен бытантай бүлүе жеген өймөкөн үйе калыма мирне нюрба лөхүмө кебээи сунтар томпа таттыл устрагоронно уус маяга 292 гектардак сирге уот турбут. Бул баардыр сокон быхытынан эхелектерге онун экономика объекттериге кутталы суабат боланнар токтотон тураллар. Күнөтө СДМ Рослескос ден космический сетиминен яннары төхөлатырын кая кайысканан баран иһерин кетилдер. Ойургы сыгыныгы департамент хетинерлеринен ордук элбек бахар үехе билулугар билетинер онна тыгынча 531 галак сирумайар. 2 бахар 52 галак ойур билулугар умайар. Биеха билуй үехе билуй оны нюрбалу стырыттан ықсала бұхымайга хамығыятын салайатчылара хетинерлерін ұттылар. Лускутер блин барыта он алта термоточка бар курдук болду. Вот олтон ики добытчы алгыбыз бахарда регистрацияланылар. Бир лафан бахар тагын бахары болар. Вот тагын элеген аттыгар. Болонно кибитинге тургунан тюрдон га блин умая турар. Это он такса кейлелир. Вот тенне сетте ағыз техника эмие үлелеге айжалар. Вот он оттон бу кримбелеге мебит бахар регистрацияланына вот күлекке вот бастай күлекке олонно бака тон нахалы хам бул бата карары тинне ончага ончага ме тон жон билелигер вот билелигер бечеке хип бу нехилек жон хергете вот нехилектер салтылары үшке деген билелеге жаллар. Бүгүнгү тургунан үехе билүүлугугар үс ойур баарда олорабыт эки нехилекке кабылланытар окудук 42 нехилегер эки ойур баардакпын бири 20 километрте ичи бири 30 километрте ичи суул иссуак жон олонуна хаты жонумун жаммыт бир төлөтүнан жаммет үлели жаллар онда бир улахан бахарбыт кентек нехилегер боло турар кентек нехилегеттен эме 30 километрте ичи тоңо үрек гранысатынан боло турар бу бахарбыт бэхэнги тургунан балтыра тыгынча гектарга тие улаатта атон уопсай тургунан бу бахардар пока нехилене токтаганы кутталы тахарбаттар туок ары безопасность өттүгер үле бара турар болан туок ары эма. Окуду бүгүн улуу сүрдүүнү хилбетибит термоточка бар космомониторинг катеринен
Оюр бахары сылайы арас майгылах ақсаннах еннек қабаннах болы тұрар. Кеннекі сылырғы олыс Куран болын олыхан оюр бахары часатық білетінер болды. Онан салғы бо оюр бахарын тұхынан сайынларын Республика Юрге Сығынағы департаменін халай айтшатын сол бе айтшы Жулыстан Иванович қоғыны кіттан кепсеті біт. Жулыстан Иванович, өке әнен? Өке. Аға, білген өрбілерттен бұ кен көріпітігер бұру баға білінне, онан кен ұлыстырға бахар білген қайдағай. Чугасты дигнен кораттан ухам бахардар хохтар. Бу буролар тенюрба эттен инкреллер, ве билү билүк эттен келеллер. Коратта эңер булган ухам бахардар хохтар дигана. Республика дөнөтө билин 13 бахардак бут. Опция 2-нче татта хагиктар. Тол бахардактан булган 5 бахар эргитилген турур. Анда ухам бахардар атан эжрете эпиттерин курдук. Ебилүгө, билүгө анда нюрба алалар. Ол бұрыт өтші білін келер өпілай. Келі тұрға. Атече әтелілер де, қолыбыра, кеге жалаға еттен осыянан үлбәк бағар тақсар дейін. Әп, оныққа білеген ұстырап тәу болданы, оның әтеніне тұқ әппетінес кәтір дұлалар. Аттан ғыласын, қома елі өн кеге бұр өттен әлбәк бағар тақсар. Қанан барам бігеттен республика бұтыр үксе әтіңтен тақсар. Бұл мантан ұлы әңгер барата әтіңтен тақсар бағардыр. Ғылайтын Опсай бахардаттан ута хүдбе отут барғаны кейі бұрғыттан тақсыр. Оны бұлғаны ғоттанан ғотты ұбыт, онын айтай тоқ бар үшерп, қорымнетін бұлғаны барды, ғоттанан тақсыр бұлғаны ұты. Бейінтен тақатығынша бұлғаны ұғылымның жылы атардылар кейі. Онтын бейінтен тақатығыншаттан күрі бұлғаны ұты административ непетнес кәтардылар. Бұл білінгі тұрыққа уже ікі кейі Икке бахаргатын уже уголовны дело тәрілден тұр. Онына төт бахаргаты бұрыйды ақчынлар бағалар дейханады. Онына сәй ұстырабы үйін ұлапаты олымдық онына қалып? Ұстырабы тұны арағыны. Оның түгіншіттін бейін түгінші айты, оны ұлатын сәп. Әті бейін түгінші айынан болар болып ұстырабы. Отече билеген умулларыга муниципалны терилерге улустырга техника тиете хайда. Осынан билеген бу республикада техника улахан кагылга болон турар. Оттан бияқа хам улыған проблема ден, оттан теханада қатшы тибеді. Оттан тақсар барды, техника әргер бүті, техника тибеді. Республикардың оттан бігі екке тәліттелі әқпет. Әбілі сақыраны оттан екөтілес ресурс тен тәліттелер. Именно ойыр бағарын мұлар тәліттелер. Ол техникаларын көрі бұл ақпытына бігі нормативтен түрден әрін бірігені бар. Ана ол түрден бірігені олан ағуын Чуз бархана уже әргерен хендер техниканы үлігі жоқты. Олеген табағарға тиер бітер техника жанара әлбән, білін үксе болан әті наймыланыла бұд, жонтан дағаны, оны тәрі-тәлерден олысыналан мұдды үлігі жоқты. Хылақсын әтті проблема бар. Өсі олаты хыл бардан ақсын ұлаты негер бұлай? Ұлаты негер, баға. Оны қатшы тибетінен хевесіген тұлғандық бағар баққа жалар. Тоқ барынан өлелігер болады. Оты біле әйіне қайдағы, біле
полномочия регионерге берілі біттен, субвенция бұхетнені біләгінде барды. Тихай дағай етені бұхарын берек? Кетігінші, ұхайтты ғылақ ататтыны біләгіне біға республикардың 201 миллионы берілдерді. Бұйыл 607 миллион болы. Ұлап біттен? Ары ұлатты. Еті методиканы қарытық правительство дағаны, департамент дағаны тұрошсам мұт қарытық ұлатынарды біт. Именно бұл Дәліне Востокы регионерген. Ол дүнен аттың бігей қатшы ұлақ ұлақ тейбет. Бұл ойыр фондатын болған әрсердің әңі 5 күміт бірі бігей территория өтір. Оның бігей та тұрорсар бүттені үбіләгініне бәрге. Бігейіні 1 гектарға төсі көй тоғуан қатшы білентік сентері. Ортыңнан ұлы өтір болақ бұндаты бұл сәсет Дәліне Восток регионерінің әкер болақ бұндаты. Он бірі көй күрдің, онтан аттатынан әрсердің көрдіға үбі гектарға. Оның бе әмі күрі үбіләгіңі олары бұтын білеті біті. Бұтын маңында жон ақсанадағаны ұнтын көстір, ағаяға бейіға. Оның техника бұтын әргерері, оның бұл сылақсын болағына бағар бұпырғығыр бұр ұбыттел бейірі, оның тақсар бұл барда. Отын олықтау жон тәхік өқтіқті күттірі, оның бұл ұмыларыға да болын, сәретері дөбіліға болын, қайдақтыры? Оттан бігер регионымыз еміне тәттігір ғамай көқтіғақты күтталар, бігер олықтығақтыр. Бұл үрін балтыратығын жаттан таққа доғырда әтебет, бағарым ұлдар ағыңы жон күттігіті. Атын регионынағы ғаннадан дек оқ, үлісі пажарына формированиялар бәлері мұлдар алдар, бәлері техникалақтыр, бәлері әмелеттіғақтыр. Бігер олығына бігентен таққа бірген бағар бұтын болығына жон көметін өнері ұмыл территория ұттылығаныттан көстір. Оны бәйбіт 306 өнісірі парашютист десантник тақпыт. Тоғы оны сылырға болы анаманы түгінші 200-тен тақа кейгілер ерді. Офсайынан парашютист десантник. Анын болы ана жон көмілі аспетағаны, жон техникатын, жон бәйбетен, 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 жон бәйбет Бұл договор дағыт, договор, нүшелайтық договор қазайын инструктенің осыдан мұт чағынан бігі төлі бүт. Төлі бүт, жа. Сөп. Жам, Жолсан Ғаныш, мақтанабын бүйін кәлінің хитнерінің ұр бұққар, оныттан ойыр бағары сөп бұйыл аға ерігер бағары бұт. Мақтанабын. Ойыр бағарының ұмыларыға 205 кейі үлелерден әттебет, әті егер олықтау жан еме балылар. Жан сәрге білеген тоқтан да тұра тұран қалбаққа бұртығыр көқтайықты күттір болы ден бігігі жіпіт еме білеті әнетті. Онтың бігігі кәлір түймек бітер, түгі сәрге олары жан бейлерін көғіләхінлерінің, олары сәрлерін сайынырыға тұпсырығы үлелерін тұғынан кәпсәтек бітер.